Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Kws lub sij hawm ntawm nuav kuv rov qab los ntsib nej txhua leej txhua tus rau saum huab saum cua nuav. Ces yog li ntawd kuv yuav tham ib zaj xov xwm rau peb sawv daws tau noog ua ke. Ces thov caw koj los nrug kuv noog kuv zaj xov xwm ua ke. Ces zaj xov xwm kws kuv yuav tham rau peb sawv daws tau noog nuav, ces nws yog ib zaj xwm txheej kws tau txog tu siab tshaj plaws. Ces muaj ib lub tsheb nws tau raug ntxeev liaj rau ntawm qhov kwj niam kev ces ho ua rau cov nyooj tuag tag huv tib si yom. Ces xws li peb tau pom ces cov nyooj kws nyob rau lub tsheb ntawm nuav kuj yog cov nyooj uas loj kawg nkaus li thiab. Ces nws ho tau raug tuag tag huv tib si lawm yom. Ces kuj tsis paub tias xyov vim li cas ces lub tsheb no nws ho tau raug ntxeev mus rau pem kwj ke, ces ho ua rau nyooj tau tuag tag huv tib si yom. Ces yog li ntawd peb saib ces cov nyooj ntawm nuav kuj muaj nqis kawg nkaus li thiab kuj poob nyiaj ntau tshaj plaws yom. Ces muaj nyuag plaub tsib tug lossis rau xya tug, ces coob kawg nkaus li na. Ces yog li ntawd peb saib ces cov nyooj ntawm nuav twb tuag tag huv tib si lawm. Ces ua rau lub tsheb ntawm nuav nws los kuj tawg tag huv tib si li yom. Ces kuj yog ib qhov kws xwm txheej kws tau txaus tu siab thiab txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Ces yog li ntawd lub tsheb ntawm nuav ces nws tau raug ntxeev thiab ua rau tej nyuj puas tau raug tuag tag huv tib si yom. Ces yog li ntawd tej zaj xwm txheej ntawm nuav kuj txaus tu siab thiab txaus khuv xim tshaj plaws yom. Ces tej nuav yog has tas yog peb li nuav ces peb yeej khuv xim kawg nkaus li thiab, rau qhov peb yeej tsis xav kuam raug li nuav yom. Ces yog li ntawd kuv muab tham me ntsis rau peb sawv daws tau noog ua ke thiab. Tsuas yog xaus li nuav xwb, yog tias koj tau saib lawm no los thov pab txhawb nqa rau kuv thiab, es peb mam sib ntsib dua lwm zaus thiab. Nyob zoo, ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus.